Ассаламу Ӏалайкум, бусалба вежарий, йижарий. Вайна ма-хаъара, герга беа-кх вайна Дала шена чохь шен лайшна гечдеш болу шахӀру Рамадан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху шен хьадисехь: «من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النيران». Рамадан бутт герга кхечи-кх вайна аьлла, ша воккхавинарг, ша самукъадаьлларг милла а валахь, АллахӀ Дала цуьнан дегӀ жоьжахатин тӀе хьарам ма дина. Хьоме махкахой, ойла ейша, мархин бутт герга бохуш самукъадаьлла волчун АллахӀ Дала и жоьжахати хьарам йина хилча, и мархин бутт кхаба ма-беззара кхаьбна волчун хӀун хир ду аьлла хета шуна? Рамадан бутт герга барца вай даккхийде дар бахьана долуш, хӀара бала сихонца тӀера дӀа а айбина, шен хӀусамна неӀарш а йиллина, хӀокху беттан буьйсанашкахь таравихьаш хӀиттарца Веза хила волчу АллахӀ Дала цхьана жамаӀате хӀиттадойла вай.